Hallelujah. Praise God. Yup. Ia mātou whaftai le tu el nei waenga o le auli au mātou wanga i atu I po kalame a popol aso mo mātou mafuta I mele whanau tal noa le li ia winga I le manu malo ma le malo lawa fio e pe ona pepesi ai o le au le nei tai au mātou tatalo o e ona mātou manu malo e manu malo ai pea mea uma Hallelujah. Ya mātou iai le unga o le nei tau. Sanga le polo karame ai mainu e mamao le ala. Alof mai fsoswani mai fa a upenga ina fa malusia I mātou. Hallelujah ina yo mātou iai pea ia u famniang male oli male fia. Le saolo tonga malo fi le mu. Fatasi mai ya mātou iai lunga upenga te whailangi fa manuia fo I le aingore fa tua. Hallelujah male vasenga ole ai mainu ia le manuia o lawo fio fia lava staffa o anga I mai ai mato tua mato tu inatu I lau fa au unga I lunga o lau fa nau ina ia o mato ia au fa manu yang fa ai umalosi ai le winga ole polokalame lau fa nau tatou malawo fio na o Yesu amene ma amene ia fatalo watu I tato watuno le nei vaenga ole Hallelujah ole taiao I le tato polo kalame Hallelujah ole ai mainu vi ia le li ia ese ataimi ia pe tato iai pe tato wo fo tu la tato le Christmas le ngata mo ile ia lo no fuanga le masani na wina toli tato polo kalame o Samoa lava e masani ona fotua I mai el tar sulman lua ia ono ia fofanga pol kalame ia le ma alofia ia tau foi an fa wo tato pol kalame ia o ia fa maru watu ai hallelujah ile angale le ole tua ma ia ile pa ile tua mo o ile nei va enga ole taiao talofa ainga fa talofa sunga ile angel tau
ia por fatonu fo tato po kalame ai mainu e mamao le ala ia pe ia tato talta no fatalo wat foi pe ngat fai langi so stafa sa sifo matu matonga ofela ma le itu olo o anga ia tu i tato po kalame mi ia le li mamo mai si le ta fole kelo pe ia fa manu ia tu le tu i sio tato ainga hallelujah ia ile anga le male pa io le tua hallelujah le wa tu te ale tu lai fulu ia anga le ia tu le tua ono le ia so ia fo inisio fa mo fa por kalame na tu i lungo tato ia le utau fa ia tu ina io tato ia fatasi talova le uso au na 𝚗𝚑𝚑𝚘𝚗𝚑 Brown Williamu ia le ali anga le ia tu le tua anga le fo ile hallelujah ile anga I mai le ona le tua le uso ona ia malo vi ia le ali mia uma lava tato tu faia vi ia ile suafa manualo o le tua le tamale le tua le alo male tua le anga pa ia tato ia o tato talta no le manuia o le tua male anga le o le tua ile ta inga mo I tato malana hallelujah male au minga o I tato le nei vaenga o le tausanga ua tato baba ia ile anga le fa soa le manuia o le tua I lunga o lana fana ia vi le tua ia ile anga le o le tua praise God hallelujah ia o tilo fo ia la longo pu ia ia tu ile senga hallelujah tilo ele I mo me lo senga te yang ama atatu wali tato por kalame ia e be ona nisi now por kalame uta watu mafua anga wanga ia tu tato por kalame ino mana onga lava ia nga por kalame ile nei vaenga ole ba yaso ia le tua praise God ia pele nganga e fa wau tato por kalame hallelujah ia 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚘 nei ba yaso praise God e masani yai ia talofa tu wai ile au fa fonga ia male au fa tau tus pa ia tamaitia onga tama mateine hallelujah ole ai mainu e pe ia tato ilo nei fi au na au mai hallelujah ina ole au na le tua I maftianga ia pe fo en fato au te sola al fine au te sola al fine au sola ia lele walu wa vai malanga to ina Elia lale o tatia mai malunga le maa ia fafta ile mabai le lo fatu no lo tato watua ia te tato le mafu angana au mai ai nei fi au ona sila fi le tua ia ona fa malosi au a o ta ia I lungo le fainga malanga hallelujah le lua fe lua se fulu malelima le lu ta oto mai Elia fia ni Elia o ta oto pel nei taimi o le tala le ia Elia e fa malosia ai oe au ina fa inumia oe ele anganga pa ia ma fanga oe le upu le atua hallelujah e te malosi pea e fa iku malosi hallelujah e te malosi pea e lea unoa oe o le tangata manu malo so alo tulua me fau talo fa ilo tua fine ia le atua malonga alue mo le nei tausanga atu lo mo pea la fionga so alo le fia mo le oli hallelujah ia matofi matiuti e pi ona fa fianga ia le ngata foilea o totono ngā luenga whaatino I totono o le ekalesia hallelujah nasreta vi ia le li ia o le umato por kalame atu I New Zealand nei vi ia le atua praise God mato mafuta I po imale sunga le whaatono o le global kingdom ia awina sa o to eli tato por kalame ia lo te ilunga o le awala la papa le mamoli e tele na uto ba mele pu atoile ata o solo mo lungo fale ia mau ke ia li yo fo nei fale tate ta falo ina lo ta falo atu lo ta pita ta lo ta fatu ia alfa malosi mai ia le ang le olele praise God ia malosi talo faluse talo faile e fa ia onga o vai maunga ia malonga lue mo le nei tausanga e lo si atu lo fia wai ul tausanga a ova atu lo fia
ina wato ai tau nui whanua le malanga. Haleluia, Berenice, kuta ulu, mai sale apanga o le sa malanga ia tunu mamao ia ua. Maua foi se fia, maua foi lau whaamuli. Haleluia, o rua ma preta tangata ia esele matautia sole. Ole mele wo yeilu a siva sole. Ele peini siva ha ofa, so siva mo ia. Mo original mea sole. Esse árbol mole fia a. Ia fata lova foi malo fo pa. Lo uso mai taranaki. Hallelujah. Pa foi o sao le mele o tava so oilo o tres ali pa malo fo va mole po sao le mele o tava o taranaki le ja a papa awai. Ia tu fa sao mai ya o pa pe tu mai lo o tres o te lo ai. Ia oli ele au no ale se ia oli na. Ia le foi fa pia mai ia lo tu ngane le wa overflow le oli le wa ia. Ia praise God, hallelujah. Ia fa benar fa talo fa tu tato ai ngai le tafa malai tu. Hallelujah, o tato ia ile nei tae. Ua te alesfulu le tu la sfulu tonos o New Zealand nei time fatasi ma Samoa te loa ua te le sumartasi tono a o Hawaii ia le ua nga iatu ta se fulu so ua te tasi i to tono Amerika por te olelua ia o te loa le ua nga imai i le tae au i to tono se fulu iwa malu fitu po te fitu i to tono o Australia. Good morning Australia. Hallelujah. Good evening. Hallelujah America. Hallelujah. Praise God. Yang alele tu o tono New Zealand nei time fatasi ma Samoa. Ia mi alele o ye yang alele o le tu le nei tae au. La ora amata tato officially le tato te baba. O ai le great grandmother. O ai le great grandmother o Tabita. Tinao le tinao Tabita. Oiling le tinao Tabita. Not the grandmother, but the great grandmother. Oiling hallelujah. Ole great grandmother o Tabita. Ole tinao Tabita. Hallelujah. Ai ro fo ile nu sa wai mana ile au mai male nu o fele le nu o le tinao Tabita, great grandmother, not a great grandmother but a great grandmother. Hallelujah. Fa taila fo after lava soalo ia leli ia o leo mai foi fatai tai mai nei ai mai nei nu ia ta italato ia na ta fana wa ta ita ile nu ulale utai tapo ele sai bibi ia leli leo tali mai Mikaele tali mai le angel utau o ruta mai le pa o ia bi Ruta mai le pa lele wa amata na siva mai amata foin fa fia mai uta ulu koki Cornelio o fea le nuu hallelujah a o ai fo i le tina o le tina o Tabita. Great grandmother. Mother, grandmother.
Fatalo ile sunga ile. Haleluya. Il tamaita il lei polo kalame talofa il tamaita il mota talofa tema talofa tu fili malo le soifua au tato yai ya malo foi mal ya fatai foi haleluya imia umalama nanga lebel fenga malanga ya familia tu le tua praise God fatalofa tu le ainga haleluya faltane liu vi i Manukau City. Hallelujah. Leo talimai o ruta maile pa. Ai talimai luse Rahaba from Jericho. Hallelujah. You are paying for lot to suya to tatu taimi ona tele polo kalame pe ona yel nei yaso. Yang yato ai ngata leo mo wala amano mata mo fie. Uye tele foi fo fuanga pe ona yai. Awana ngala ya tuelo wainga oela talanta mai hallelujah mai fa longo mai feel that ro ye sauning ai pe ona fire to tono 7 Lebanon grace hallelujah ito tono manrewa ya taitasi ngata mala Israeli bi ile lita ole fitu ile afiafi taimio ya sauninga bi ile grace God ya stamina o mawale mfaitu wal dato bokala tai pa wanga nui praise God ya fatai ye tu sala le tau le tau la talata to ye ta bokala me ali pa bi ele tua oh bi ele tua afaitina bi ele li tai balofo bi ele li ya ia le tua le o tua pela va ia on tato le fiva ia ia le tua fa afaitina malo fo pa abi ia le li ya anga le ia tu le tua si o tato ainga Palota tu ya ole to sui meltali palota tu ya Rahaba mai sale aula soalo tu lua me fo oile ngole great ole grandmother malangalenga la great grandmother hallelujah ia vi le tua praise God ono te loe lua tu inga ta watu le great grandmother ale tu ta watu le great grandmother hallelujah praise God ruta mai moapi mai asoalo hallelujah praise God Rahaba mai sale aula male angel tau oka hallelujah praise malofo pa Rahaba mai Jericho Patalo watu ngale yang alofa talo mana ufionga sinava yana vi ia le atua love tell fatalo watu fo ile puao lele lunga o Bamstenof ia ile ngale ole atua ina tonu ana mo waile ngole nu nei ole au pai ole ona le tala al tamalo va hi hao tangata no wa iba ai alunga tonu wa ina Bamstenof Lea el chain lea. Yeah, hello. Break la ava yese ta vita. Praise God. Rahaba yese ta vita Rahaba faftai. Hallelujah. Ia watali tato visili saotali umaelua. Saotali ya ruta, saotali ya Rahaba langalesa latu le great grandmother. Ia male great grandmother fa malu tu fo il fosos fa il fsili ai saulial man ia fo ila ole loa mai olisia mataulia na usu salamona ia ole mada o tabita ia ole tina petel emma so atu ai malonga grandmother ole petel emma foi so atu ai male great grandmother o pita ia ole grandmother maya o peta ole grandmother maya poasa ole great grandmother ai maya Rahaba great grandmother via le tua
Sa olelei tato tali yai Ra'aba yai Ruta. So onga mayana I or great grandmother Ra'aba ale grandmother. Hallelujah. Great grandmother. Oh Ruta faftai. O nei fafine o fafine o nu esel fine Moapi. Ia Ruta ia a ole fafine. Hallelujah. Praise God. Ia Rico. Ora aba vi ia le atua. O fele nu e sawai au na le atua o Samuelu. O fele nu e sawai le au na le atua o Samuelu ia bailele ba sabali mel kamalo so le esa ko inga fia le siva mai ia le angelu tau ali. Praise God. Hallelujah. Ya leu tali mai ya teine lea mai manukau e sau mai rama 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚑. Hallelujah. Praise God. Tali mai foi ya tama lea mai le te tama punefu. Hallelujah. E sau mai 𝚑𝚑𝚘𝚑. Voto walo ia le faifesili pankeke al falawa mata mai Israel i Bethlehem. Tu so I le mele tu so al mafuanga na wa bi fa fesassia ia ono wa esela ta testa kule pankeke lea o le falawa mata le mai Jerusalem ana kukala le angel tau iso fa ko le limolda tale maltina tatalo malovo pa. Hallelujah. Praise God. Orama. Hallelujah. Will not be defeated anymore. Le siufonga malie. O le of faith in Zion City. Hallelujah. Malepese weapons of the warfare are not gone. A upenga le taua e le faletino ai falenganga. Hallelujah. Talimailuse orama malofopa orama. Hallelujah. Faftaila usunga faith. Ia mo pespesengo le neitayao. Ia po weinu sauti po wayala. Li ia leli ia malofa musika mo le neitayao. Hallelujah. Fele nu o le sawai to ina o Samuelu. Yo. We are not be defeated. Hallelujah. 𝚘𝚘𝚘𝚘𝚑 fire inai. 𝚘𝚘𝚘𝚘𝚑 fire inai. 𝚘𝚘𝚘𝚘𝚑 fire inai. 𝚘𝚘𝚘𝚘𝚑 fire inai. Yes, so very sole alo le tua, le manu. 𝚘𝚘𝚘𝚘𝚑 fire inai. 𝚘𝚘𝚘𝚘𝚑 fire inai siufonga. Hallelujah. Oleli of faith in Zion City. Hallelujah. Ole olafou ole lofatu noa I vai telefou Samoa. Hallelujah. Fatalo fatu I teni o moli o le ava. Teni o telefoni o vainu o. Hallelujah. Moli o le ama America Samoa. Fatalo. Good morning. Hallelujah. Anatongia. Hallelujah. Ia uatali tato ofisili. Lea na anga yatu. Ole nu e nofo ai Samuelu o Rama.
o le nuu e nofo ai le auauna le atua o Samuelu le tina na maua i le tatalo le tama na maua i le tatalo alona tina. Haleluia, lea na faima toe whaamasino o le toe whaamasino le o Israelu o le profeta fo i Israelu o ia lea na whaau le tupu mua o Israelu o Saulo. Haleluia, ia le atua tato iai ni baenga o le tae le tali leo le tato ofisili o le nofanga la o Samuelu o Rama. Ia le atua o ile ingol tina lea na ia fasiotia le fafine ile fao le fale ie. O ile ingol tina lea na fasiotia le tai au akanana tai au ia pino ile fao le fale ie tutu ia le fafine le ulu. O ile ingoa o le fafine lea ai mainu e mamao le ala se mai sao America Samoa nei taiao. Haleluia, to fine ia ana tungia poltina tatalo vi ia le li praise God tali mai tene. Haleluia, mase fili chema. Haleluia, leo faltane praise God o manukau maletali o yaeli tali mai foil tene lea mai America Samoa molio le amba ia o yaeli praise God. Ia le se fonga mata ngofie o le li o jina mau iva. Haleluia, wale se wale pese au wale fai manatu lele o fatamilo mai siva ese le siva tangata oli se oli fou ya eli mai le moli o le ava mai le angelu tau tali mai tina ya malo fou pa ya eli fa tai mo le tali wanganui praise God. Woo! Jema wanga o ya eli na tutui fa le lei lava le manifinifi o stamos e sera il fao luce wale si. Haleluia, le teine mai le aio maunga o Siona le aia Siona. Haleluia, matotonu o le laulata o olive praise God maritali ya eli. Haleluia, le tag team mai Samoa Faith in Zion City Maletamo Junior Vao Iva Aua le fai manatu. Haleluia, Luce ya eli. Woo! Ia faftai fol tapua e faftai molo faanga molo fainga malanga ia le atua. Haleluia. Look, you. Whoa. Le ai la ilo le le al tene te me fa malulu foi ana wale on termine ole ona wa. Haleluia, o te lo foi por le morning tea la usaul tene lo foi po I fatu futi le ai. Haleluia, vai taimi langa ana a o ile e fale ainga nai pango o le lua fa I male bai moa a oka lua fa I male bai moa ana ia eli le fafine lima samala mai sale aula. Ea fine sale aula li esel lima keke ya. Haleluia. Ia ole uatali le tato fesili esele mana yo le sengal nei baengo le taeao. Haleluia. O ya eli mata le fo le tala tu spa ia le tala le fine fa perfetanga na tau ya na tau lan tamo palako. Haleluia. Lana au ona e fa atu le tapena mai ia le
e alu tapena mai le taua e fa mai o ke le alu pe akale o tele ai o tamalolo le vai tau fa pena foi fa fine ale o ele o fatasi haleluya al mela le ngai e fa yatul tai ele fa ata fa mai tele o le si me tele na fa mai le faino walu ale u fa yatul tai o te porata alu ta pena mai tau fa yatulo mai ma te pora wale le a fa te mana o tate o ele tu inatu ele tu le vi inga ia te o a tu le fa fine ele fa yatula te pora tu mai ia te ia aya o le fa fine le na ave ia ile le fe auna au mai e manu malo le fa fine e vi ia le fa fine ona le mea na te faia ile au taua a kanana ia lea na tutu ia le fa fine lea haleluya le ulu praise God le mane finifi o le taita esto ino ia pino haleluya praise God mi ia le li o isole wa le fo ie ya nga e maile pato soup Hia mi ia le tua e malo si al vai fia uno lo tatalo lele vai lo caso le coi fa ali vai fo ngai pato soup oi sole va vai wonton soup hallelujah oi alele fo ele chicken soup le tapena mai ana hallelujah saumole teke soup macaroni soup o ka o mai fa kasi Ama bibili tabali imanulua talofa ile neitaya o fo hallelujah ia le io sole ana neila le tina fail tas for falai pancake ala akale o angelu chau sole praise God fa time fa talofa so obayam le beef supo sole ia le li praise God ole sia tato ofisili hallelujah oile ngoa ole tamalo ole so a ana mio ilona ngoa tamalo le tamalo mau o tamalo tele na tupe ai fai mai lo le tala lona tolu e so o ia ilona ngoa lona tolu le tene apikaila fai mai le apikaila so o al tamalo le lona ngoa o ai le ngoa tamalo le Faftai lau tatalo manuia lava il fa malolonga le atua a o au mau mapapa au mostaimi I totonu o le tatou. Hallelujah. Tatou watu no I New Zealand nei vi ia leli ia wa matan sau ia le pa mai ia tema hallelujah liu o le to alua o apikaila. Oso mai mal tomato soup oka e va bibilita pali imanulua na palu tema na palu balea ana tongia na palu ai mainu e Mamao le ala oka talo fai o sailea ta te va ai tua ile pese al tangata al pese mafatia le loto ia rodo vinga choe alu foi le choe ele mapo ele le vala opea vala ia vai malo fopa na palu ana na palu tamaloa balea leulu mai sale aula sole yo Fatua si tamoa te va etul fai PCP fato a no tu so no mafofo ngai ina uba ya tu pe wa mamulu talta
Pesi tangata mafaufau mamao. Haleluya. Kalau faileolo se watali sole. Kau whaalongolongo an lea tule le pese mafatia alona loto ono sa. Haleluya. Haleluya. Ia le ua maual tātou ta maa whabalbalea lea tātou ta maa lea whamai e so o ilona ingoa o ana me fai aua nei whapena o ilo me tangata le winga o lo wingoa. Haleluya ona o mea tātou te whaia. Aia whai oe matangata. Haleluya whai umalosi le unga o le tausanga. Ia umawar tātou tali o le tamaloa o nā palu. Ia le ali, ta lofa le tamalo le tamo e mai malana mata. Tamo e mai malana mata pe iei se me ua tupu. Pe wha le pina te wha pe o sole le pese uma le sole. Na le whai umalosi sa wha vai le whai pese. Ia leo wha Yesu mana ia pa ia Yesu le whai pese so staimi. Hallelujah. Praise God. Ai mainu. Tala le arfine o apikaila le fine mata ala. Pa pea tina uma o le nei maaftanga ma le nei polo kalame. Mata ala iso staime mawaluma le vi inga o lea tua. Hallelujah. Fasao ina ili ola le to ina yaso to e pe amale se fulu. Ai oti lo to ina. Praise God. Le makale le sauman kamalo so le vai saul kamalo. Ua ese le ko inga pe o ese me o to le luenga le ulu pese tangata o sau fa tupus fa la vela fatai malos fonga haleluya bi ia le li tapa ya Yesu i te mi uma ye fita uli ma fainga ta. Praise God. Ua mawale tali o tato visilo le tamalo na palu yo le tamalo e tele ana me tele ana lafu ma mo tele lon tamao ainga olona winga lea ma le mea le fia ile tu o le fia e se me se tangata. Hallelujah. Wa tu o me le vai ama vai aso tele to e mau mai. Hallelujah. Praise God. Let's start off silly. Hallelujah. Anga ia tu ilunga le tato polo kalame. Praise God. Hallelujah. Glory, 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 glory. Oingo vai e sili ona fame meo ia ile loto le tamalo na manu. Oai vai e sili. Hallelujah. Vai o suria e sili ona mimita ina amanu ilona olanga. Oina tuli alu eta ele fa fitu ile vai o yoritana. Ai no foma vivi I mai lato vai. Vai o auro ma me pe au na tafe vai eliu auro le sua vai. Paulonga I ke le malolo ai ale o fai atu tangata o le atua alu e tofu fa fitu. Hallelujah. Yoritana. Paulea. Ai mita I me el tamalo vai e lua nai to tonu o le nu o suria o ai ngo vai ia. Le o tali mai le tamaita il maota. Hallelujah le. Ia tene mai manu kau South Auckland o apana mafarapa. Hallelujah. Loto faftai o tato mo le unga le tau sanga I familianga le atu o tato te talo ta lepe ni matangi fa le au ngaina ni savili malosio anga mai
Ia tai le soifua ma le ola. I le la le lei. Haleluia o le atua. Pei vai an Silfia o tonu o Samoa. O le vaito e lau ma le vai palolo ma le vaito e lau. O taimi whape nei, o sa whai ai Samoa i matangi, e tātou talo i ai manuia o le atua i lunga o si o tātou atunu. Le ua au mai tusi, haleluia, lua le tupu mta upe lima whai upe suma lua. Ana tongia a pana ma wharapa, whaftai. Glory, hallelujah. Yo. Tina ya malo fopa apa na mafarapa ya aves pati mol fai pese nei taiao hallelujah mol mai pesenga hallelujah ole loto faftai ona ole taita inga o ao le ato tato mawai hallelujah lata atu le fai unga nei tausanga mai ya malo fopa hallelujah apana mafarapa ua tali tato ofisili praise God o apana mafarapa o vaya na mimitai ha manu mita ina amanu matau ele otele ea mayo asuria hallelujah vai tafe mata ngofie hapana mafarapa ale fo meu tiaru te tofu fa fitu ni ia lele mana ia le ustai a complain muli au ustai momua ni ia lele ia lea wa maua mai tala hallelujah na tofu fitu o ia lea na avea le manuia po le tala matango fie e winga ile mai o yoritana ma le upo le profeta le tangata o le atua. Ia lea o se e mal fai supo lea mana ia le pato supo o ta huhu oi sole e ta ufuar ta oi sole e mai linga fu e kangoku wa e lunga le aka se o fale ai ngare e kaunga akuari ai no fo i ma mi fo lunga na oka le fale supo ma tauti o le 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚘 e ta o le 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚘 i to tonu o ta huhu o le supo pato le alto e ngā tukanga o le pako i al nale no fo mai ai le angelu tau ia o le tatalo na iai lau tatalo ma le tato talo ta lepe matangi vale hallelujah o anga i mai si o tato ua tunu asi sinai foi ona whaale o ngā ina ia matangi wingo loto tangata ia ma le taua i misa i lunga le fono o a mea uma ia tautai le atua vi ele i whaunga sebe e tālofa lava manu ia le anga i mai le nei tai au praise God o ai le atali i o Saulo na oti ai whai matupu oti le atali i o Saulo ai whai whamalosi a pineru le whau ungo le tupu lea o ai le ingor tamaititi lea hallelujah na whau hallelujah e Israelu ma apineru le taitai au e whai matupu ia vi ia le atua o ti Saulo le taua le maunga o ki le poa taua ma Filistia feoti ai ona atali e totolu alale wa abatu e apineru le tamaititi la ititi le fa nofo ali o Saulo o ai le ingor tamaititi lea ia leo fape mai Absaloma fape mai le angelu tau o Absaloma tali mai le angelu tau Absaloma le tama mai le pa hallelujah o le atali o Saulo la ititi ai e to faita mai tina ave e apineru e whai matupu
Haleluya. Ale o se e mai tavita e fai matupu. Haleluya. Ai tango oe apineru abel tamai titilia. Ave fa nofo fai matupu. Haleluya. Ia o le atali lea na fai matupu le atali o sauro le fia mo atu le na ave apineru. Haleluya. O le atali o sauro o le ofia maua le atali o sauro na fai matupu. Ai na oti fo istama ititi wa tipi e tangata lo na ulu so lua na au auna na tipia lo na ulu. Ai o ave ia tabita. O atonia o ia ole atali o tabita a ole atali o saulo le fia mau atu. Aleluia. O atonia ole atali o tabita a ole atali o saulo na fai matupu. Haleluia. Matali o tabita ia ole tupu o iutaia. O iuta le wanga ia tu o no mai Israelina o oti saulo. Haleluia. Ai sawa ilo apineru. Haleluya. Abel tamaiti. Umana ave oti apineru. Ai oti atu ai mal tamaiti tile. Leo talbaiti ema. Ia leo talbaiti ema isposeta. Haleluya. Wa bibilita pali api saloma. Olo fia maua le ingoa ole atali i o sauro na fai matupu. Abe apineru fa'au we fai matupu. E tau waile a inga o peni a minga ma Israel. Ia pole te ea ia tavita. Tali mai tema isposeta. Haleluya. Ai mainu ma lo le fonga. Fonga le autala vau ma lo si. Mai lalo le baunga o baya. Masina monga. Anatongia isposeta. Haleluya. Ia ua tali tātou fisili o le atali o isposeta. O le atali o saulo o isposeta. O ia lea na fai matupu. Haleluya o Israelu le taimi lea. Na o ia itu ainga e se fulu. A lea ua oti saulo. Le fai leo tabita matupu ia iuta. Muli ane wo mai uma Israelu uma. Ina uoti isposeta oti ma apineru le taitai. Wo mai walato ufau uia tabita. Hallelujah. Praise God. Ia na vai tema mole fa lau tele no tato por kalame ia len fasiote la wali ia to luo perota marakapa hallelujah fa na rimoni ia eleisiang salas tama samoa lunga longa moenga e tau pule tangata leanga ia mo fa pe lona fa o ia ilioti hallelujah o ia isposeta vi ia leli. Praise God. Hallelujah. O ai le famasino i ona po mo api. O ai le famasino i ona po na pule ai mo api. Hallelujah. I tausanga e valus. Hallelujah. I tausanga tele oaso ya Israel. O ai le ingoa. Hallelujah.
ole whaamasino Israelu i ona pō na pūlea ai e Moapi Israelu e tu lai mai lo ma le whaamasino lea i ia le li ia lea ua mai tali mai manukau hallelujah mai a Philly and Tima praise God e uta le whaamasino sau ma le tali mai le maunga hallelujah le molio le ama America Samoa ana tongia o e uta ai baino e Mamao le ala anga i mai tali lea o sau yang wanga nui hallelujah tina ya paa o e uta aftai senga ai mainu hallelujah fa malos aftai tali ia fa aftai fo e hallelujah mole anga i mai tato polo kalame ile nei tayao hallelujah hallelujah ia mo wai tali ba bibilita pali manuloa e utale atali o kira faftai mo tali hallelujah tema ole atali o kira ingo ia e uta sa whaamasino i tausanga e valus fulu tausanga sa whaamasino el tangata e uta leo lo ta ua mai e manukau halu watali tato ofisili au le lei tali o tato ofisili vi ia lele praise God au le lei tali o tato ofisili ole tamalo e uta na pule ai i teimile a o iai Moapi o ia le na fai whaamasino o ia le na fasiotia le tupu hallelujah o Moapi hallelujah ai fo email malo Israel e fasa loto maua le loto fia vi eleli ai maino e Mamao le ala vai le siva li el fatonu ali esse ale malo si ali temo le mele el fatonu ali tava ia tunga o se aso le wa esse le uso atu el fatonu mate o mai esse le fai mea ata praise God siva la sivea hallelujah wata le siva le tasi le baila au mo ila to loto mafatia le ngata o pesenga o la siva ia le tua praise God hallelujah oi tangata no fai ile tala le angelu oi fai ile angelu oi na le toa malosi o oe na le toa malosi oi na fai ai ele angelu le upule o oe na le toa malosi hallelujah eva pena fale umo nei tau sanga au tu ele angelu yo tafa fa malosi ya to eva pena o oe na le toa malosi a mata malosi fai u malosi tau sanga leu tato lata le fai umo le tau sanga hallelujah ele I fail tangata lela na au onanga malana tautua io esse seba vai tamo e moe ma ele no funfato tamo e matasiva tatisela so le vai tamo e tamalo so oka ele akar kengele o anga le koleni ele angelu chau so le vai sole mai pe fingo me Bruce Lee el fingo le siva tamalo sole oka oi leo tali mai malo fopa tali mai o kitiona mai le vai ngalu hallelujah tali mai angelu tau tali mai foi ia hallelujah praise God
Malofo pa'a. Haleluia malatali kiti ona. Ana tongia kiti ona. Esele mele ko inga siva sole va ia sole pa ila lo aka ko e alwa el me pise wila sole mo kwa wila le tino ole angelu tauso oka sele mele lei a ole pe mele tal fai umalosi haleluia sta vai stai mo tausanga a haleluia esele malosi lewe sa o lava sole fa a upenga inga tangata e to lua tangata wa umalosi haleluya o ena le to malosi fa ya te ai pio Bruce Lee e sa o le isole so toka vai style Bruce Lee mangas haleluya o se baila aulele fia waso ona oli nei lo loto ia yeso waya faola ya te au ia le na lele o fai matoa malosi o mai preta le angelu tau mai va pipi tangata tonu ale le angelu tau amor camino milo versiva ui sole vai kai meu fai ngal kamalo mo meu que pasika Siva oka siva ta amilo maile olea oka sole here praise God ia watali tato visili ole toi ina okitiona ole toi ina o kitiona na fai ele angelu o ena le toa malosi vale malosi ole vai toa ai ele malosi le e tau fo ele tala le tangata le o ia na le toa malosi tatel fai u malosi ka ke vai le aka ma ko inga siva va u puru ma le mele puru ma ye sole le lafi mai tu o mele le pe tu sol man malo o su lele ka mai le skai sau male mata ola mole ang tau fai umalosi pele oi sole fai vai fai tau sanga to tele o tato e tau fai umalosi mai manai el pesenga haleluia fatai mole tato opi ia pe ona haleluia me el tato fatu tonwina fo il tato musika ia le ngata fo ilea o le tatou wa lesivi ia le atua praise God aya vai fango siwa pe fa pupu mai le stai pe ka milo haka atu le lo fa matala le oli wata le lo fa matala se upu le wingor saulo tonga hallelujah oka ia ole tato sili alleluia o te lo tato sili muli le to lua tato sili alleluia to fia ina tona o ile asia singa I kanana ina o fatonu e mose o mai o I kanana ma aile nu alleluia spy to suma lua na o ile nu alleluia praise God ia to cancel tato sili le walo wase self sili hallelujah ono le sivan tangata le kiki bai to la lo uta o to spy to sfulua hallelujah praise God hallelujah wai tangata to lua na fo vale ia mose wai tangata to lua na fo vale ia mose po ele fa fine ma ta malo na fo vale ia mose hallelujah fa atu tala mose ma to fo yo tangata mai ele tu o tato uma salevi le o salevi uma ai tasi tangata na tu ia ele tu ala fa sanga ai o ai le tangata le ma nei le ata le lo atu le molio le avali sole ai ale si va tangata fa pu ui ko le mangu sole si va salotto talova tamale mai malboni ia le li alo tele atu ia le li
ia whaftai le ua le tania le ua toe kianso tatu sile ana e sa o le tali sulua tangata ona ua Wai tangata fo vale ia mose to lua lea ka maloa ma tfine dau tali mai angelu tau arona ma miriama mai le senga le ai mainu ia le lei va tai ma pipi manulua arona ma miriama Tiuna Peresepa Hallelujah sufanga Miriam ma Arona Ia siva fa uma malosi mata malosi ia fa uma malosi mata malosi Arona ma Miriam ma ya anatongia manafanga Arona ma Miriam Malofopa Arona ma Miriamba Ai mainu e Mamao leala. Praise God. Hallelujah. Tangata na fou vale ya mose fai upu ya mose Elena o oes tangata Elena oes fai fiau sa wisi anganga o lea tua iyo Hallelujah. Faftai anatongia faftai vi ialeli. Praise God. Hallelujah, maile. Fai fiau mai maleponi maletali Arona ma Miriama mai sale aula ia moliatu le fafianga malosi mai le sunga ile angelu tau. Hallelujah, praise God. Malelo sentas kuresa talofa Ya faftai va domanu ya foi tapo inga bail moto sai America Samoa ia hallelujah ya ngale leile tua tato pasolo to pesquir si masi mata ngofi watali tato sili Arona ma Miriama ata fai upu ina ua vaiatu olo yei fa manu yanga le tua ilunga ya mose a ola ue matutua ya mose wai matua Miriam so ma Arona so ma mose ma ayatu tele fa manu yanga wa abe mose tai mai mose le no ya woso ilo mo la ulu mo la olanga fa vale te atu ya mose vi ia le tua. Hallelujah ngaleile to ya te ol tato to efsili anga yatu ole tato to efsili anga yatu le tato por kalame le yao oile nu mua ole nu ole folanga na mua tu lau ele iai. Hallelujah Yosua male nu ole tua oile ele mua pole nu mua pole nu fou na mua itau nu ia ile tu isifo le nu ole atua ina ua e mai le yoritana waile nu mua le nu ol folanga na mua tau nu iai. Hallelujah. Ai mai nu e Mamao le ala toif silio tato po kalame le neiva engo le aso fa manu ya tu le tua fa tai foi ile fonga ino nei po kalame I pesenga fa tai foi ile tato o pil songa le fatonu awal avino nei por kalame lunga vi ia le ali. Praise God. Oka lele ase mal vai fala vai la chole si var takata no saka moe amal vai. Hallelujah. Batul nei fasalunga batul nei por kalame. Hallelujah tu sawatu ile ofisa auto le lo sumalua a station road in Otahuhu ile tato ofisa tutun o malingalo ya te oe am vai station ne ya uli
Awina mais po kalame whaatala noa. Whaapitoa. Hallelujah. Sunga ilele pule. Hallelujah. Malona au waa mai vai mea primary school. Hallelujah. Male sunga le whaatonu ile nei taiao pole nei auli. Stemel nei auli awina tuai po kalame. Tusa watu itotonu le global. Hallelujah. Sta whaatala noanga male sunga ilele pule mai vai mea. Hallelujah. Pestata malalangi fui maono au kuso. Hallelujah. Male au waa mai Samoa. Praise God. Male sunga ile fato no mninga ya che oi bi ileli 5 Mount Lebanon prison. Hallelujah. Fitu ile afiafi e awina ile tato polo kalame o faia yafiafi taitasi. Hallelujah. Leo mo tato chali mua. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. O kilikala maya anatongia. Hallelujah. Praise God. Samringa ol neighbor yaso. Hallelujah. Wani ngale yacho 5 Mount Lebanon's prison. Hallelujah. O manurewa ile ta ole fitu ile afi. Hallelujah. Praise God. Malofaupa. Hallelujah. Malatali kilikala. Praise God. Malofaupa kilikala. Hallelujah. Anatongia kilikala. Praise God. Hallelujah. Anatongia kilikala mai kukuila mai Amerika Samoa male molio leava faftai. Hallelujah. I want to ngalo invasion for 2026. Hallelujah. 5 Lebanon prison. Hallelujah. Ota hu 7 p.m. Hallelujah. Etama futa IPA mawa sota mi. Fai umalosi. Hallelujah. Amata malosi. Fai umalosi. Hallelujah. Ile tua malona fina ngalo pa ia. Bialeli. Ia mumule atulenga nga fatai, malenga nga famalo ile aingo le fatotua. O tato yai fatasi sapa itali lewinga. Hallelujah. Lau pol kalame ai mainu. E mamao le ala ina wa te arsumartasi. Hallelujah. Le fai unga fo ile ole tali ole tato usili ole ai mua. Hallelujah. Na urua itu vai ia Yosua male autau. Ile nu ole folanga ole ai ngo ia kilikala. Pamunuia le tua ia te oil nei vaenga ole taiao ia e tuli matai mais taimi ole nei poltares tasi pole absolua pole altaimi ole awina tuai se fatal noanga fa toa. Hallelujah. Sunga le lipulea onga. Hallelujah. Mai le primary school i vaimea. Hallelujah. Pestata malangi fui maono au kuso walesi. Hallelujah. Male au mafaya onga malana au malanga mai Samoa ia fatasi male fatono le tato polo kalame ala fatu le tua famnia tu le tua ile nei vaenga ole auli ona o Yesu. Amene ma amene. Glory. Yo.